Council asor jongsi non adihu asonson. Non abangke Autonomous District Council asor ajakong kethenei adihulo pule ilitum pudam nang. Athema sorkar ke dak ta BJP, lapen state ta BJP, lapen ke central ta BJP. Lasi 1951 hala Survey of India ateng ilitum aphan nangphlak tekang. Halaso ahut neli along a-record do, la ahoi ta neli chini thai, inglong arlok langroi amen ta neli chini thai. Lasi labangso a-document ateng pen neli nanglitum aphan ahoi alam nangthanjirpo neli. Ilitum non Khasi pen kachedai ahoi ke lahelo jo. West dei. West then up the Umjam River to the mouth of Umlet and up the Umlet River to following Jowai subdivision boundary to Umkhen River. Pu daksi tokdaklo. Halabangso alangroi ke Umlet aroi abang ke lake hapu parai ke Muplong lo, pu parai Thuli lo. Thuli ke Karbi Anglong anse dolo, Muplong hapu parai lo. Anke Umjam pu chomang atum kepu ke Langchiru pu, Karbi atum ke aphrang ke Koleng aroi pusi pu. An aber an abang ke Koleng pu apot Karbi atum kepu, parok atum nang-irdun thekthelo Kiling pu. Lahelo laso alangroi pen, lasi athak vanglo tangte, la Umlet si tokdunlo. Pen Umlet pen athak vanglo tangte, anke la Umlet aroi kangbop dam ahin dampo, Jowai subdivision boundary lo. Lapen Jowai subdivision boundary pen damthupo south then down the Umkhen River to the mouth of Umchenam. Ha Umchenam pen damthupo ebo Tumel lo tangte anke, Tumel lo tangte south east of Jengkha Holu, Jengkha Holu pu ke lake Karbi alam pen ke Hoidu adon. Athema la Karbi Langpi adim chikom ulo sa adim. Parai harai keng Hoidu chongkrak un. Lasi Jengkha Holu pu kepulo. An hala dak pen dampo, Jengkha Holu pen athak dampo 3 kilometer 178 meters lo tangte, then up as far to the south of this stream. Halaso alangroi helo ahoilo. Halaso alangroi ke lake Saisoma si kangbop damlo. To the source of Am-i and Amreng. Am-i pen Amreng kangbop damjuipo. Then in the source of Am-i Amreng an dam pulo tangte anke south easterly direction to the source of Umsaikiti. Umsaikiti pu kepu ke ako ahut ko Rongkhang lapen so Pholeng Rum ke hala dak ke Rongkhang arongsopi lo. An halaso ahut Rongker rong-op ahut keng kachecham, ri kachecham adim aphansi Umsaikiti pulo. Saikiti pu ke chomang alam lo, ri chersam keng chersam adim pulo. And down the Umsaikiti to a point opposite Tapat village. Ha Tapat arong opposite lo, hala arsi pillar kethengrai adim lo. Hala dak lo, anke dampo hadak pen lo tangte, from there straight line, hadak pen damjuipo, source of Umkhermi, Umkhermi kangbop damjuipo. An hadak pen Umkhermi kangbop pen damthujuipo, lasi and down the Umkhermi to Mintang River, ha Mintang alangroi damjuipo. Mintang River pen ke and down the Mintang River to Kupli River. Ha Kupli je tok damlo. Lahelo ahoi binong ke. Athema laso ahut 1951 a-census ahut alangtum kechokchedet abang ke chomang atum kerem-idet abang ke population survey lo. An population survey ahut ke ilitum si haidetlo. Halaso ahut a-population ke, population ke jo. Baithalangso PS lo laso ahut. Baithalangso PS ke Dimasa Kachari dolo male 3296. Pinso atum 3896. Female abang ke 3225. Female abang dolo 3225. Garo atum dolo male 812, female 758. Pinso ke bang 812, arloso ke bang 658. Hmar atum ke male nine only. Khasi and Jaintia, chomang atum lo lake. Laso ahut alangtum Karbi Anglong dodunde pu achomang edo-u population nangchipidundedet. An amat lasi laso census ahut lasi alangtum ke male abang ke 1421, female abang ke 1353 vet. Any Kuki tribe ke la mo kekan anu chan atum lo, sangkachep atum lo, latum abang male 212, female 161. Mikir ke ilitum lo, halaso ahut ta ilitum ke pinso loksi 24,869 dokok, lapen female abang arloso ta 23,432 dokok. Any Miyo Lushai tribe abang dolo, male 17, female 27. Any Naga tribe ke male two only. Halaso ahut. Laso a-census pensi central along lelo pute nangtumsi majority lo apot la-an abang ke Mikir Hills man nangpo pusi ilitum aphan nangpidetlo. Ilitum aphan nangpidet pen arloso rong kachethak ahut ta neli dak nangpaklangpo. Ke ilitum hadak Khasi pen nangchethaklo, portion from United Khasi and Jaintia Hill District. Hadak pen nangkepilo. 30 village of block number 1, Norteng Doloiship. Lapen ke 15 village of block number 2 of lata Norteng Doloiship penlo. 71 village of block number 1, Minreng Doloiship penlo. One village of Murap, block number 1, Lalung Nonglum Doloiship pensi nangpilo. 60 village of block number 2, labang ta Lalung Nonglum Doloiship pensi nangpilo. 56 village of block number 2, lata Menri Doloiship penlo. An daksi tokdaklo Khanduli ilitum adim puke. Daksi toklo lapu helo three village, Khanduli, Umpaweng and Mukoiram. Labang ke ladaksi tokdaklo, lake Nongjingi Doloiship pensi ilitum aphan nangpilo. Aru two village abang ke Maulintet and Umat Nonglum. Labang ta ilitum aphan nangpilo. Lapen ke lake Nongjingi Doloiship penlo. Two village Umchiken and Lumlapang, lata block number 1 pen ilitum aphan nangpilo. Labang ke Jinthong Doloiship penlo lata nangpi. 79 village of block number 2, Jinthong Doloiship pen nangpilo. One village of Tapat, Sometan and Langkoroi. Arong amat si dak tokdaklo, laso nang transfer. Lasi la ilitum aphan nangpilo. Lapen lake Menri Doloiship penlo. 24 village of block number 1, lake lata, lake Nongphlut Doloiship penlo. One village of Murap, lake neli rong amat lo block 2, lata, lake Nongjingi Doloiship pensi nangpilo. An labang eight village of block number 1, lake Raleng Doloiship pensi nangpilo. One village of Mosut, lake block number 1 pensi nangpilo, Changpung Doloiship penlo. Lasi ladak tok-etlo jo ilitum kachethakdun arong an ke lake portion from Sibsagar district lo. An ke lata arong, arong dopik. Lapen ke lake labang ke portion from Nagaon district. La Nagaon district pen ta dolo. Lasi ilitum halaso ahut, a census ahut ilitum haidet. Amatsi alangtum amonit IAS officer inut do, amen lo lahelo jo E.H. Pakintin. E.H. Pakintin pu IAS officer alangtum amatsi toklo. Lasi langroi langjeng ekdom pasarbe pakan nat nat ta do, Manik Kalita Commission ahutsi bohai pimelo. Lasi lake mumu aphi seta state a minister atum ta chepethekdun-e, Autonomous District Council hi anjan chingki ketik, chekeng ketik, chephlakchet, chebengchet, ba damthuchet, vangthuchetji seta un-e pu dak tokdak. Oh, bon seme, Karbi Anglong. Det pen state kachingki avedet mane dolo, labangso pen det pillar phangnodet abang ke neli hadak Namdong si do. A Namdong si do ada phala, kene Sengo Bhalang Dhar abang CM aphan phone nanglulo. Je lason son lo, anke lasi case abang chipi nangnelo pulo. CM kethakdun abang lapu helo, lake komane oso aphan ardep phrat seta api apo aphan jo nangso pu pachinine. Thik lason thakthaksi son kechokche aphansi bang ardep phratlo, ba mane seta ardep phratlo pu pachinine. Apotsi pillar phangnodak apotsi lasi, lake Central asor Survey of India asor si keselam a pillar apot, lasi latum aphan case pi nangkoklo, pachini nangkoklo pu lake than-etlo. Lapen ahoi alam chipulo, ahoi alam ke angte pu ahoi alam abang ke, labang ke netum ta nangpi nangji ta avelo, nangtum ta kevang chot nangji ta avelo, chikormar nangne, non ta ahoi le chikormar kali, monit hiyan si kachikroi thekthe si chikormar pusi pudundaklo. Akhei tin a sorkar kachari abang ta ahoi abang pang-ekrang. Lapotsi bang nangchijok longpo. Lasi ahoi abang pang-ekrang ke lasi nonsi imek pranglang, non abang ke alanglitum ha adoi ahoi along ta tovar kebidam, lapen ke lengphit lengphit atovar keselam dam abang ke adoi daidun klokklok non abang si keselamlo, neli methang amatsi neli chidunlo, lapu ha Sabuda ahin ta Sabuda an ponlo, lapen ke hapu Umjakini ahin ta Umjakini aroi an ponlo, anpen ke hala kene, la Nathu Tapat ahin ta non ahut ponbonlo, Langkoroi pen ta lake ha Congress arni, ASDC arni kadokave pen ta selam le pinlang, lasi nonsi selamlo, laso atovar abang ta non ahut ponlo. Lasi neng kethe abang ke lahelo, je la non ateng a speed jongsi ahok ahak klem pulote la adoi ahoi abang ke thirklongji pusi neli matha. Lapi non nangli ne, hidi ajit sovet kachijor aneng ke ilitum court along ke phidi phi nangji, lata ilitum korte chekroisar nangji, hem isi chekroisar nangji, chekroisar sete pidik the. Lason thotsi non ta adoi ahoi abang ke CEM le chingvaidunji, alang le chekroidunji pusita ilitum adoi ahoi kedo atum aphan nangcharju nangji, lapen alang kepiji aneng ave voiphit seta, ba dothu voiphit pusita ilitum along nangchingki nangji, nangchethan nangji. Nangchingki nangchethan pensi rat atum kachekroi atengsi klem nangji, lasi non abang rat ke netum ensi sita pipe puduthip nangji pulo, CEM aphan ta laso alamsi rat ke non amat ke puthiplo.